Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapuot ni Amor nga inagasan ni Amira, ngam dinan malagip tinagan na, kan ti kinasya sino na. Intuloy latamat ni Amira nga inagasan da ito'y. Idi agangay, inkuyog da ijay purok da, kat nasuron ni Aya. Iti sabali abangir, saan mat anagsarda iti panagbirok da kan ni Amor. Iti mat ayan da Amira, naragsak da Amira kan Amor, kabayatan ti panagtrabaho da, iti makaagas amula ni Amira. Iti may isang aldaw, napan ni Aya kan ni Malik. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas a napauluan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naglaad a lalaki, puro piglat ti rupa kan ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio, apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden da ijay kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga da ijay balay da na Aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ni Nana Aya amismo tinang ibaga nga ispya da ijay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yo, ket paikulong yo. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang? Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado, amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw day dya at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impak iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam, idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damot gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kaslad na malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga tati asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no addaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilyana, ina. Huwag nga agpaiso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang ururay kan kuana. Adda dito'y adinaan mo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin-rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin-rin nabak kayo. Malidayanak lakit di.
no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayin, pangasim. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asang batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may saadayang. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitak. Ngam, di ka mabali na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alaad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di kaagaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka dinaaramidam anasayaat. Uray kitain nyo, ina. Mas daw kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti baybay. Ada rehas na. Iti ka di asidig dito'y abaybay? Ada nga agpayso balayo itay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat? Ada dakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad? Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan ti ganggan na at. Si putak man ida. Ada impaangot da kan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan da kan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Aday ta, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak ka dagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dakan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda kadi relasyon nyo kini Amira? Awan din na sirmi. Nga may saan na patag agayem. Inagasan na hindi kabakiran. Jack amo na sino dagiti nang dangran kanya. Isu kaya managlaad ka. Dituyak lang. Ano ti piglat mo? Gapwanan ka di dayta no dagiti anya ti kunam anang bagpagan ni dangran kan ka. Malik. Kasta nga rod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasiyo. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasiman. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsongbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbaga ni bakit ayat ti kaadam iti balayda Amira.
Talaga Parang idag amin addakas akayat day nyo. tamalik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira. Sakbay pa'y apumano kami. Dakas talaga. At to'y timaramanam. Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kadipay nakaturog. Inala dagi ti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit, Aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Ay, nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan naat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kenkwana. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag saganata. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ija kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayaw a sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayaw a sultan. Ijay samad basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, anagdamdamagan. At dalaang may sa idi abarito ang nakaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't analaad ni Amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi asinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turad da pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan kaus-us kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik, tapno agbalin kamot adayang inton madanon taldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na yun. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik. Sigurado ang makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, Ikit. Anya ka di maipaay ko ken ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay kumatasaan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, iti dayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang ganaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na, tinapalabas na. Adda ka di parikot, iti dayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, Dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko, kat impanda ti kang ganaat iti vacation house yo iti asidag. Iti igit ti baybay, Dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang, anak. Mapan kayo ka di iti vacation house, Dayang, Ina. Huwan, anak, barang adapay ijay tiganggan na at. Talaga ang nakitak ida iti rabi.
Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol tiganggan na at. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko kani Malik, Dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, Dayang. Iso atap no agsardeng. Imbagak nga awan planok amaki asawa. Naglukon a Malik. Isumatlagayam anala daw asimangpet idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jeb basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga runden. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo latan ni Jay. Amok mo ti barangay hulday Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipananda, Dayang. Barang anda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya, Amira. Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kankwana. Adda tulbak kanyak. Lukatan tayo tirida. Nanamiya, Amira. Iso ni napataga Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kankwana. Dayang Rio? Apay kadi adinokot da kada Malik, ganggan naet. Tsak maawatan, napataga Dayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanu dayta apanggap na. Saan kong amo napataga Dayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka? Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatag adayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa'y timbagada kan ka? No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramidan tayo, napatag adayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga da ijay treehouse. Dagiti isupot ko at siya Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taada tayon dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapwam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko.
Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Ken ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran ken ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Ken adda malagip ko adda yang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makaing inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarab. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta narabor dito ay apagaraban da. Hempun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasat. Madaydayaw. Baga, taan masalamaan tayo dito aban dito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. Nuadakit di rumkwas di ta kasama ka na bandido. Marpog kumaamin na bandido. Takno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido. Ti isaruno tayo, abirukan. Nusungbatan kumamot ni Amira ti anak ti dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Ta nagpadada iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kaykayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapag tulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Payabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan amaikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan amadidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ranti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito'y kalsada. Anya nga iti inaramig yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medjay. Makaamumat nga agluto iti kanin na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanin na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kuagayam. Laglagi panak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumot turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan nak. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon dito'y. Urayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang amaaramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng amaaramid.
Urayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakwada. Malik, anya nga tatibag at tinapatag-adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na mauray. Amang ano pagsayatan. Nagsayaatan, nadda pagsayaatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat namin ni Ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at tiagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Tasaan anasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak ammo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno takunam, kasano ang makaidaulo? No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni ti Purok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig ti balay ti napatag-adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag-adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma, tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay. Arin padagdag iti kabalyo a sumungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti Purok tayo, Ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo a sumungad. Anya ti aramidan tayo, Ina? Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Ha? Kitaan nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, Ina. Ha? Ti sultan ti sumungad. Imposible na ito eh. Apay nga awan pa kaamon ah. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga inaput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka di arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mat tinakita mi a kabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mat tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Senyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga arim padag tinangag ko. Idi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay a kinabil da ka. Awan tinakita yo apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumapaayaban dito iti kunada a babae, a herbalis. Tika di ka anak ka kumadaydayaw. At dapay siya ang alako na ijebalay mi. Oh, sinalpag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga tatilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga ron, dayang Rio. Amom ka diti, tao adakda ka matag. Oh,
Adda di taunag, Sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito ni Amira? Inakpay parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti Sultan. Sultan, kunayo napatagadayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a Sultan napatagadayang. Anya ka di ti masapul na ka ni Amira nga anak ko. Kidaw ka sumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumwarak mat napatagadayang Rio. Kaya't kumat amakita ti Sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni Sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin, iti agdudu mga isla, iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar, amang kita iti madaydayaw a Sultan, napatag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang, nga adda ija unag ni Amira. Amang ano adda napan na imbaga kiniina, wenno kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw amakita. Sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amang nga totong palan ti Sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gapotado ti naimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmat nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakmat. Apay, tinultulungan ka dimat anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yumat iti personal ti Sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami napatagadayang Rio. Agyaman kami unay napatagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatagadayang Rio. Kayat nga ti Sultan ang makasango ti kaskanya, napatagadayang. Apay kumaasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Apay napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti rumbang nga pagbutngam. Adak matakadwam. Intayo kit din, tagur uray ti madaydayaw a Sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin apaayaban ka. Apay napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Hintayo kit din, tagur uray ti madaydayaw a Sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni dayang akadwa tayo. Intayon Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti Sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a Sultan. Isumat ti inana, kan tinaudi kat ti estranghero dito'y porokmi. Amor! Apay akas ta tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Apay akas ta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Anya tinapasamak mo. Apay akas ta ti tsuram. Pimpiman akas nagagangay laeng a tao. Anak yo, ti tinulungan ti anak ko anawanan puot iti kabakiran, madaydayaw a Sultan. Wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo madaydayaw. May saklang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka.
Basang. Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa. Anak kaagas kadagiti ado. Ama sakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taunag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga da dito iday ta piniglat ti rupa na? Da kasamot tagururay kada tayo dito'y. Saan ka natagari? Ang mga numakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ak kuman. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuad da ibaga na kada tayo. Isa pinaayaban na kayo. Sanak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati ng isingasing iti aramidan mi. Dumngeg kayo. Isungay may kami ditoy. Taumay migunggunaan. Kan padayawan tinalaing nga herbalis. Hanggang patigayam ti anak ko. Katadda ditoy. Kasanuan na pasamak. Kan apay nga ado ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga irurumen ni Malik. Napanak ijay bantay, kat nagmulmula ak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta Malik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat. Kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amor, anak. Apay adi ka nagawid. Idi naimbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro ti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak ken asino ak ama. Ni Amira tinangagas ken lang padagus kanyak iti balayda. Nangatugayam a tao ti tinulungam anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narud analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan, ina. Awanan tigayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak, ina. Amangan no di na kun kayat agayam ti lalaki. Tanang nga tugayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay nukasta anak ko. Sana bale, tanatulungam man. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyamanak iti pamadayaw. Ngam, rumbang kadipay amagunggun na anak. Kat ginatang yumat ti produkto, madaydayaw a sultan. Saan mo kumaapagkadkadaan ti itad ko? Tapakaragsak amang ted, iti gungguna. Kadang iti adda na aramidan na anasayaat, iti gimong. Agyamanak unay kada kayo, madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umay kami ijay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti rupa ni Amor. Kan ti diferensya ti rupam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangin na unay dayjay? No tiinted ko agunggunan ni Amira. Sobra dayjayen. Ngam siya ti makaamu iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo kani, adagita day ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Tapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul ang madusa ti asino man ang nakabasol. Tapno saan amarwam.
ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan, ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong nyo, ina? Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulam. Marwam ka ngaminan. Di da kumamot iramraman na patag adayang. Sa anak mat akaraman itinang dukot. Nga may saka kadagiti ng plano iti inaramid da. At dalatabasol mo, iso nga ikarumat ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot ka na kami ididakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo ka diti singasing ni madaydayaw a sultan, apa-opera ti Rupam, anak ko. No iso ti makagapo, no apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro matadakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrubwat, na makikuyog tayo kadakwada nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amule. Makisakay tayo. Nagdadakkel mat nga agpayso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. Parwaran da kuma ditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anaba inanak ka ni sultan, gapu iti inaramid mo. Anak ti sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti sultan. Day talaang tidusam. Kasanupay ti arapap kung agbalin na dato. May saak mo na balod, ina. Imbagak maten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamat a pinagaramidam iti dakas ti anak ti sultan. Diyak mo nga anak gayam ti sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abidot mo. Saan arumbang atagibas sitam ti padam a tao, no di mo amo tinagtaudan na. Ina, kimuyog ka di tilaad, kada sultan? Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Tainasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Ladingitak no dito dalang nga bagakkan ka na ito. Total, nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Di nakawagan iti madaydayaw. May mayat ti sigud nga awag mo kanyak. Ngam, day tamot ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di, akabayatan nga agtadkadwata iti ayan iti mulam. Inayat kan. Di nakadirabrabakan laang. Nalaadak. Saanak anormal. Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitiropam. Di kagdanag, na amok nga agbalig iti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka di nga imbaga ni Malik kan karayta? Amok asaan anapod no day dya tao. Amok aluklukwan naklaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayem ko analaing a doktor. Tasi kaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sahero. Ala, inka isuro ti kwarto apaginanaan damiya kan Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay aginana. Nabanuga ka nagdalyasat iti kabakiran. Inkantumat na naginana. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa, Amira. Agbaligi nga ta ti operasyon.
Namnamaak nga agbaligi. Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno adda inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyamanak unay, Amira. Ayatan ka unay. Kasta akmat, Amor. Ayatan ka mat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday matan ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito'y seldami. Naliday ka dito seldam. Amukla ko maakastoy ti pagbanagak. Tiyakla ko man nakikadwakan ka. Kunak no nasaya at ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbalin kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di da itapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No adda bad record na. Saan na mabalin asumukat adato. Iso asaan ka amabalin nga agdato. Tadda bad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awataklatan, ina. Day ta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray ada nang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni Amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kap-kap na kam ka di. Ni madaydayaw nga Amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni Amor. Apay ka di analiday kayo. Madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko. Amay mayat no agin anaak akasultan. Dikli ka kano ti ma-stress. Ken anyapay dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan yo. Madaydayaw a sultan. Ipasak ka ni Amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra. Madaydayaw. Awan ti madi a record ni Amor. Sa maysa, nalaing mo't ang mangidaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o aginana kayon madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbaligi ti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw Amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira. Nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amoyo ka di? Ani ka no prinsipe Amor ti sumukat a sultan? Ada nga minurikrik naon ti madaydayaw a sultan. Anya, agbalin a sultan ni madaydayaw nga Amor? Wen, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kani prinsipe Amor. Diyak ni namnamang agbalin a sultan ti pinagnaad mi iti basit a balay. Dakelat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yon ni prinsipe Amor. Idi agnangabit ken patay. Anya ti kunam? Agkalaysa kayon ken ni Amira? Dahil tatipod no ama. Ay ayatek ni Amira. Uray di saan pa'y apimintas. Gapu, tanadalos, ti panagpuspuso na. Nadalos, a panagpuspuso. Dayta, ti kapatgan. Agyamanak ta inawat yun ni Amira ngagbali na manugang ama. Nadalos, ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partwat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao, ti amuna. Adulakit di ti interesado nga agsorsoro, no agisuro ni Amira, ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak, akas sultan,
into nagkalaysa kayo. Kaya't kung ti agina na, akas sultan, anak ko. Napaayaban kami amin adayang kandato iti agdudo mga isla. Tagkalaysa ti anak ti sultan, kan maipasa kan kuwa na ti trono, akas sultan. Sino nga anak na ti agkalaysa? Kan sumukat nga sultan, ina? Ni Amor. Tiganggan na at nga inkulong mo. Iso ti sumukat a sultan. Kat nimet Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inruruman mo. Kinayat ti anak ti sultan tinalaad a babae? Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanan akas idi inruruman mo? Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira? Pudno, aya. Gapu tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasupapakan itinasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayon. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluhan. Nadalos, apuso. Dito'y drama tayo. Ting Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.